Mudjeris, xa-m splika nhos un kuza, Ómis ka krê más mudjeris ki úniku kuza ki es ten oferese é séksu. Ómi maduru ki sabe kuzê ki el krê na vida, ki bo ta atxa solteru dja na si apartir di 30 i tal anus altu pa riba pa 40 ô más, bo mudjer ki ata pensa ma pamodi bu beleza, pamodi bu korpu, pamodi séksu ma bu ta konkista kel ómi la, bu sta mutu inganadu. Bu Pxiu! Oh, kes patu li é barudjentu. Bu sabe pamodi kuzê? Xa-m splika un kuza, Séksu na relasionamentu é sima sereja na topu di bolu. Si bu ka tiver bolu, bu ka ten undi finka bu sereja. Si bolu sta podri, ta straga kel sereja. Aliás, si bolu sta ka sábi ô si ka tiver bolu, bo bu ta perde gostu i vontadi di kume kel sereja na topu di bolu. Mas tanbe é ka so pa mudjer nau. Rapaz, abo ki kresce ku kel mentalidadi di kes kuzas ma bu ta da un bon pon, un bon seksu, ma bu ta satisfaze mudjer na kama, a partir di 30 i tal nu ka ten mutor na kadera mas. O ki bu ta atobu xibioti, kes kuzas ki N ka ta intende pamodi nunka foi nha nha ária di studu ki nen foi nisisidadi. A partir di 30 i tal anu, si bu ata uza kes kuza la, bu ata straga bu saúdi i é ka kela ki mudjer ata prokura. Bu ta fla ma é di un bon noiti di seksu, di prazer, di amor é bon? É bon sin, é sabi i ten vantajen extraordináriu. Fin di simana ki pasa li, nu ata falaba sobri seksu na relasionamentu, un bon seksu ki kazal debe mantén. Mas, primeru lugar é trabadja relasionamentu. Nton, abo rapaz ki inda bu ata pensa ma kel ki bu ten pa bu intrega mudjer é so seksu, N ta lamenta informa-u ma na nos komunidadi na dia di oji bu ta raforma na bankada. Inda te bu pudi konsigi bai pa kama ku algun mudjer, ma é mudjer ki talvês tene si tezon, é kre so satisfaze, mas é ka ta faze planu i projetu di vida ku bo. Nton, é ora di omis i mudjer dizingana, fika ta sabe ma fika ta sabe. Ma sexo é bom, é carnal, é sabi, é gostoso, mas ó ki nu tene nos saúde emocional, ora ki nu sta ku kel algen ki nu gosta, ó ki kel algen a ta da-nu pas, konfiansa, ki é resíproku, ki a ta kontribui ku nos. Isu pa omi i pa mudjer. Sta txeu mudjer enganadu. Nhos tanbe, sta txeu mudjer ta raforma na bankada pamodi txeu tioria ki nhos tene, ma tanbe so kela ki nhos ten ki ta intrega omi. Nhos kuidadu pa omi gosi sta nun kanpu di spiritualidadi. Na kanpu di spiritualidadi ka izisti matxu, ka izisti fémia, izisti igualdadi. Undi N ta trata-u ben, pa bo bu trata-m ben. Nu konstrui na vida di kunpanheru. Izisti prazer karnal, izisti riproduson, mas kel-la é sima N ta fla-u, é sereja na topu di bolu. Alright, jóven? Nton, bo ki inda sta dizinganadu, dizingana, trabadja bu mentalidadi, trabadja bu spiritualidadi, trabadja bu pas, vense bus blokeius emosionais, bu krensas limitanti, prende a spresa. Bu tene tantu entravi ki bo bu ka ta konsigi elojia, bu ka ta konsigi resebe, bu ka ta konsigi akarinha. I bo ki ata pensa ma bu ta kunpra omi ku seksu, ku korpu, bu ta kunpra-l pa un fin di simana, bu ta kunpra-l pa un noiti, pamodi omi kabuverdianu gosta di un bon noiti, mas bu ka ta kunpra-l pa vida toda i talves kazamentu nunka ka ta txiga na bo. I bo omi, ke kila ki é bu mural, kuidadu! Si bu ka ta juga na bankada, prósimu anu bu pode pasa ta juda na juga na bankada. Pamodi ka ten nada más sábi ki pas, amor, trankuilidadi. I ten txeu algen ki ka tene pas dentu di kaza. I ten txeu algen ki sai di un mumentu konflituozu ki oxi úniku kuza ki el ta prokura na se relasionamentu é pas. Nton, si bu puder, kuza ki N ta fla-u é, obi nha palavra. Kuza ki N ta fla-u é, obi nha palavra, jóven. Trabadja bu menti, bu pas, bu leveza. I sima N ta fla oji nu ka ten mutor na kadera, sereja na topu di bolu é un sereja ki ta pôr. Ka bu ben inventa 3 ku 4 ku 5 sereja. Konstrui un bon bolu, pa un bon intendedor ma palavra fásil, poi un sereja fresku, un bon sereja, ki kel bon sereja la ta da ki bali. Midjor un frutu saudável di ki 10 frutu ka bali nada riba di un di un bolu stragadu. Ok, ami mas ami mas ki mo ki N ta traduzi mas klaru ki si na redi sosial un ti mininu ta ben obi palavra. Nton, lison di mural di stória é u siginti, Nu trabadja nos saúdi mental, nu trabadja nos kanpu spiritual, nu vense nos krensa, nu dexa maxismu di ladu, nu dexa kes fiministas disturpadu di ladu, nen tudu ki fiministas ta prega é eradu, ma maior parti di kuzas sta grandis blokeius i traumas la i doris i firidas non trabadjadu ki bu ta ben fazi ativismu dentu di bu relasionamentu, ma omens di valor ka ta prokura ativistas, a ta prokura mudjer parseira pa vida. Ó ki es tene vida organizadu es ta kontribui pa sosiedadi, mas kada un é donu di si vida, ken ki da si petu ta treme si kadera, nu ta ten rizultadu di akordu ku nos ideolojia. Agó tudu ki nu ta difini é un identidadi, ó ki N ta fla mi é fiminista, mi é maxista, ami é filózafu, ami é isu, é un identidadi. Será ki ta bali pena nu difini sertu identidadi na nos vida? Ki ta difini é bo. Kada difinison di identidadi ten un konsekuensia, ok joven? Nton rifleti sobri nhas palavra i sabe, seksu é bon, gostozu, prazerozu, e ta faze parti di es vida terenu, mas seksu é mo sereja na topu di bolu. Si ka izisti un bolu di amor, di konfiansa, di autostima, di valorizason, di apoiu, si ka izisti bolu, Sereja ka ten komu sustenta. Si bolu sta podri, sta stragadu, sta kansadu, sereja ka ten komu sustenta. Nton, bo ki ata pensa ma úniku kuza ki bu ten é oferese sereja na topu di bolu, bu sta enganadu. Ok, joven? Abrasu i ate brevi.